Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, kuv yuav los piav qho xov xwm rau peb sawv daws tau paub los yog tias peb sawv daws tau mloog nyob rau hauv YouTube no. Hais txog ntawm ib tug neeg uas Nyab Laj ua luam yaj yeeb rim yeeb sab teb chaws Los Tsuas los rau peb sab teb chaws Nyab Laj no. Tus tib neeg Nyab Laj ntawm no nws nyob rau nram Tây Ninh. Tus tib neeg ntawm no nws tseem nyuam qhuav muaj li 54 xyoo xwb yom. Ua ntej hnub 14 lub 6 hli nyuam qhuav kiag, ob hnub ua ntej no, nws tau mus rau sab teb chaws Los Tsuas tau rim yeeb sab teb chaws Los Tsuas los. Tab sis los txog rau nram cửa khẩu, tsis tas li ntawd lawv cov tub ceev xwm Nyab Laj lawv tau paub hais tias tus tib neeg no nws rim yeeb los, yog li ntawd lawv kuj thiaj li tau puav txhom nws thiab si. Tab sis ua ntej nws yuav los ntawd nws caij ib lub tsheb ô tô yom. Los lawv yeej paub hais tias nws rim yeeb los, yog li ntawd lawv thiaj li tau ntes nws lub tsheb. Ua ntej thaum lawv ntes nws lub tsheb ntawd, nws los nws muab cov yeeb coj los tso rau hauv cov txiv thiab tsis tas li ntawd nws muab nab taj qhwv tag lawm. Yog li ntawd cov tub ceev xwm Nyab Laj no lawv ntes tau lub tsheb ntawm no, lawv thiaj li tshawb nrhiav hauv lub tsheb no muaj cov yeeb dawb thiab muaj ntau yam tsav khoom nrog rau cov yeeb ntawm no. Tsis tas li ntawd tus tib neeg Nyab Laj ntawm no yog ib tug tib neeg uas nqa cov yeeb no ntau tshaj plaws uas txhua zaus raws li cov tub ceev xwm Nyab Laj tau txhom thiab lawv tau piav dhau los. Thaum lawv tshawb nrhiav hauv no, lawv tshawb nrhiav tau hauv lub tsheb no thauj li, lawv nrhiav tau hauv lub tsheb no li 1584 kilogram cov heroin thiab 136 txheeb ntsia cov tshuaj nees yom, lawv hu tias tshuaj nees no yom, ces nyob rau hauv no thiab nrog rau ib co khoom ntau yam txawv txawv yom. Thaum lub sij hawm cov tub ceev xwm tshawb nrhiav pom cov no, tab sis cov yeeb dawb ntawm no nws tsis ntim ua pob los yog tias ntim zoo zoo, ces nws yeej muab qhwv hnab taj tas lawm. Cov yeeb ces nws muab qhwv hnab taj, cov tshuaj ces nws muab qhwv hnab taj, nws muab ntim rau cov dib thiab tsis tas li ntawd. Cov tub ceev xwm tshawb nrhiav tau li no, yog li ntawd nyob rau ntawm lawv cov bộ đội biên phòng xwb lawv thiaj li tsis muaj txoj cai coj los ua li no, yog li ntawd lawv thiaj li coj los rau hauv lawv cov tòa án lawv mam li xeb xwm. Yog li ntawd qhov teeb meem ntawm no lawv kuj tau coj los mus tshawb nrhiav rau hauv lawm, thiab thaum uas lawv coj los nrhiav los yog tias coj los nug hauv tòa án ntawd nws kuj tau qhia lawm hais tias nws tau nqa ntawm ib tug tib neeg Los Tsuas muaj ntau heev tau koom tes los yog tias kom nws mus nqa cov yeeb dawb no, yog li ntawd nws thiaj li tau mus nqa los. Nws nqa los sab tom no nws tsis muaj neeg txais, tab sis nws mus nqa los coj los muag rau ub rau no vim rau qhov tias ntau heev. Nws coj nqa coj los rau sab teb chaws Nyab Laj no, ces muaj coob coob tus muag ces nws mam muab li rau lawv coj mus muag xwb, nws kuj tsis yog tus muag thiab, nws tsuas yog tus mus txais tos rau sab teb chaws Los Tsuas los xwb yom. Yog li ntawd tus tib neeg ntawm no lawv yuav kaw los yog tias yuav tua pov tseg tej zaum kuj tsis tau paub vim rau qhov tias lawv tseem tsis tau paub meej thiab lawv tseem tshawb nrhiav tsis tau tau tag cov tib neeg uas nws hais ntawm no. Lawv tos thaum twg lawv tshawb tag thiab nrhiav tag teeb meem lawm, tsis muaj dab tsi yuav tshawb nrhiav ntxiv lawm, lawv mam li muab lub txim rau nws. Tsim nyog kaw los yog tias tsim nyog tuag lawv mam muab lub txim rau nws na. Thiab tsis tas li ntawd peb cov Hmoob los yog tias cov Nyab Laj txhua tus nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no, txhua qhov chaw ris yeeb los yeej yog los rau sab teb chaws Los Tsuas los xwb, vim rau qhov tias sab teb chaws Los Tsuas lawv tseem tsis tau ua ntom los yog tias lawv tseem tsis tau ua nyuaj nyuaj li sab teb chaws Nyab Laj no, ces tib neeg muag yeeb los lawv yeej tseem muag, haus yeeb los lawv yeej tseem haus. Lawv cov tub ceev xwm nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los yeej tseem tsis tau ua ruaj thiab. Yog li ntawd ces cov neeg haus yeeb muag yeeb los haj yam muaj coob, ces yeeb dawb los muaj ntau. Yog li ntawd cov tib neeg no puav leej mus rub sab teb chaws Los Tsuas los, tsis hais Hmoob tsis hais Nyab Laj tsis hais leej twg, txhua tus uas tej tug mus ris los ces ris ris los kuj ris los tau lawm, tab sis nws yuav noj tsis ntev, nws noj li ib ob xyoos xwb ces lawv tub ceev xwm lawv kuj txhom lawm xwb. Txoj kev uas luag yaj yeeb no yog txoj kev txhaum cai ces yus ua tsis tau ntev. Txawm tau tsheej pob nyiaj los yus yeej nyob tsis kaj siab li na, nyob tsaus ntuj nti xwb, tsis paub xyov yuav raug txhaum hnub twg raug kaw hnub twg li. Yog li ntawd tus nyab laj no nws kuj tau raug txhaum raws li qhov uas tau hais ntawm no. Lawv kuj tau thu cov yeeb dawb thiab tau muab cov tsheb ntawm no, lub tsheb loj ntawm no coj mus kaw tseg lawm. Lub txim no lawv kuj tseem tsis tau txiav meej hais tias yog li cas. Yog li ntawd lawv cov tub ceev xwm nyab laj lawv haj tom tshawb nrhiav hais tias zoo li cas, nyob tom ntej no seb zoo li cas lawv mam li txiav txim rau nws dua.